Hello everyone and welcome to session number 3. Today we'll be talking briefly about forecasting future cash flows. Now, first of all, I will like you to go and visit session number 1 of our valuation series. And if you have not seen that right now, no issues. I will give a very brief summary at this point of time. That in our session number 1, we basically understood that the valuation of any business is nothing but V0, the valuation of any business today is nothing but the present value of future cash flows. We understood it mathematically very clearly. For others, this was a brief summary that you can take away, right? So valuation of any company's present value of future cash flows. That simply means that for any company, we need to forecast what will be the company's cash flows 1 year down the line, 2 year down the line, 3 year down the line, and a company is a going concern assumption, right? As per accounting since 11th standard, it has been taught that a company is a going concern assumption. Till the time a company doesn't go bankrupt, you cannot end a company's timeline basically. That means that forecasting of cash flows should continue to infinity, because infinity is itself no end, right? And that was what is meant by going concern assumption. But obviously, we cannot forecast something till infinity. So we'll come on to that part later on, but that's the basic premise. You need to forecast cash flows of company. If you cannot forecast cash flows of company, everything that you've studied in the world of business analysis goes down the drain, because you just can't value anything without that. And if you can't value anything without this, you cannot judge undervaluation or overvaluation. And if you cannot judge undervaluation, overvaluation, you cannot invest the money here. If we cannot invest the money here, what will you do in capital markets? So the buck begins with, can you forecast a company's cash flow? That's the primary objective of an analyst covering a particular company, a particular sector, a particular business. Okay. But there are a lot of definitions of cash flows in financial literature. You will read the term called cash flow of operations, CFO. You will read a word called as FCF, that is free cash flow. You will read the word, acronym FCFF, that is free cash flow to firm. You will read the word called FCFE, that is free cash flow to equity, right? You will read a word called as owner's earning. This word was basically popularized by Mr. Warren Buffett. There are tons of cash flow definitions that is used in finance literature. So the basic thing is, in valuation, which cash flow are we talking about? उसका forecasting तो बात की बात है, but वो cash flow कौन सा है जिसको forecast करना है? In 99% of the valuation methodology, the cash flow that people talk about that is practically most useful is technically free cash flow to firm. I'm intentionally trying to avoid explaining each and every term here because this is valuation series. If this would have been a bit on the accounting side, which is in fact our series that will be launched next, called financial analysis series, there we'll go deep into every kind of formula. But for this session, what is relevant is free cash flow to firm. So if I interpret the definition of valuation again, so what is valuation? Valuation is present value of all the future free cash flow to firm. Right? Clear? Absolutely. All right. Now we'll begin. So what is free cash flow to firm? Now we'll focus our attention on two aspects directly. We won't divert. We need to understand what is free cash flow, and we need to understand how to calculate free cash flow. If we are clear with these two aspects, we are good to go. Free cash flow to firm. I'm so sorry. Free cash flow to firm. So first, let's talk about what is free cash flow. As the word suggests, right? Free. This means this is the amount, in fact, cash. This is the cash that is left freely in the hands of owners of the company. And owners of the company cumulatively are called as firm. A firm means owner.
Now, the owner of a business are basically capital providers. जो बिजनेस को पैसा देते हैं, जो बिजनेस को कैपिटल प्रोवाइड करते हैं, टेक्निकली वो बिजनेस के ओनर होते हैं. And capital providers broadly can be classified into two categories. That is debt providers and equity providers. जो कि शेयर कैपिटल आईपीओ में इन्वेस्ट करने वाले लोग, प्रमोटर्स इक्विटी वाले, आपका बैंक, आपका डिबेंचर्स खरीदने वाले लोग, आपके डेट प्रोवाइडर्स, राइट? So if I now broaden the definition, what is free cash flow? It is the amount of cash flow that is available with debt holders and equity holders of the company after doing all the expenditures, because that cash is now free, right? Free मतलब आप उसका कुछ भी कर सकते हैं. It is free for you to do anything you want to do with it, right? Now the word here is after doing all the expenditures. अब expenditures broadly finance world के अंदर दो तरीके के अंदर क्लासिफाई होते हैं. One is called operating expenditure, marketing का खर्चा, salaries, raw material का खर्चा, rent, electricity, transportation costs, etc. And second is capital expenditure, basic finance term जो खर्चे बैलेंस शीट्स में जाते हैं, furniture, plant, property, equipment, land, some portion of research and development, in fact, etc. ये सब खर्चे कटा के जो कंपनी के डेट और इक्विटी होल्डर्स हैं उनके पास जो पैसा बचता है उसको बोलते हैं फ्री कैश फ्लो टू फर्म. सिंपल एज दैट. क्लियर? नाउ मैथमेटिकली this is denoted as, right, through a very basic formula, that is free cash flow to firm is equal to NOPAT minus reinvestments. This is a standard formula, or a lot of time people use this formula called as cash flow from operations minus capex. For this session, we would focus on this formula, NOPAT minus reinvestments. Why? Because we are doing valuation series. In valuation series, to understand free cash flow with this perspective becomes more relevant. And we can connect with business valuation in a much more simpler manner, the free cash flow. So I will be using this definition. But these two terms, NOPAT and reinvestments, would sound like an alien word to anyone listening to this session right now. So let's go and try to decode what is NOPAT and what is reinvestment, and what magic is happening in the formula. That if I deduct NOPAT minus reinvestment, I'm left with free cash flow to firm. All right, so let's go and try to understand now the formula. Okay, for that, I will create a very simple dummy P&L of a company. I will have to. Based on that only, we will be able to clearly understand. Okay, just one second. Let me broaden the screen. Yes, we have the entire screen now. Just one second. All right, 1 second. Yeah. So let's hypothetically create a P&L of a company. Okay. Profit and loss statement, profit and loss account, revenue account. You can call it anything you want. Obviously, the top line is called revenue. Then you have all the cost of the company. I'm just clubbing every cost here. Okay. Let's imagine revenue of the company was 100. The cost of the company was 40. Then because the company will use assets, you will have depreciation on a company. Let's imagine that was worth 10 rupees. So starting with revenue and deducting all the operating cost of the company and depreciation, there is an accounting term that is called EBIT. That will come out to be 50 rupees in our example. EBIT is earning before interest and tax, because in a profit and loss statement broadly, there are 4 categories of expenditures that are reported. One are operating expenditure, the same expenditure I was talking about: marketing, sales, salaries, rent, cost of goods sold, that is raw material cost basically, etc. That is all here. Second, you report depreciation, that is here. Third, you report interest on loan taken, that comes below this. And finally, you report tax expense. So broadly, 4 categories of expenditure comes.
Till the time we have calculated this 50 rupees here, we have reported operating expenditure and depreciation. So which costs are remaining to be reported? That is interest and tax. That is why this 50 rupees becomes profit before interest and tax. And profit is also called as earnings in finance. That's why earning before interest and tax. I hope this simple thing is clear, because a lot of time I have seen good students, being unclear with the basic aspects. So I hope the EBIT portion is pretty clear now. Now, let's imagine hypothetically the company had to pay an interest of 10 rupees, leading to a earning before tax now, because only tax is left to be reported, of 40 rupees. And finally, company ended up paying a tax of 20 rupees, leading to nothing but profit after tax, the final profit now of 20 rupees. Okay, this is a normal P&L. Now, if I ask someone, okay, what is the amount of cash you own? Some people who have not studied finance, in depth, might, innocently answer that 20 rupees. बिजनेस के अंदर 100 रुपए कमाया, सारा खर्चा हुआ, 20 रुपए मेरे हाथ में बचा. But they don't know that accounting functions on accrual basis, right? P&L is not cash statement. ये P&L को कैश में कन्वर्ट करना पड़ता है अपने को. अब बेसिकली क्योंकि हमारा पर्सपेक्टिव है फ्री कैश फ्लो टू फर्म निकालना. फ्री कैश फ्लो टू फर्म मतलब वो पैसा जो कि फर्म के पास बच जाता है. फर्म के पास बच जाता है मतलब जो कि डेट एंड इक्विटी होल्डर है. इन शॉर्ट, अपन कंपनी का जब फ्री कैश फ्लो टू फर्म के पर्सपेक्टिव से कैश स्टेटमेंट बनाना चालू करेंगे, वी वोंट टेक इनटू अकाउंट दिस 10 rupees फर्स्ट ऑफ ऑल एज एक्सपेंस ओनली, बिकॉज मेरे पास कितना पैसा बचने वाला है उसके अंदर ये 10 रुपए अकाउंट होना चाहिए ना. इट्स लाइक जस्ट इमेजिन, I have, in my wallet 100 rupees. Okay, that is this EBIT. अब मैं इस वॉलेट में से 10 रुपए निकाल के अपने हैंड में होल्ड कर लूं, करेक्ट, 10 रुपीज, और मेरे वॉलेट में रह जाए 40 रुपीज. क्लियर, क्योंकि 10 रुपए यहाँ पे चले गए, मेरे हाथ में पड़े. नाउ आई आस्क माई सेल्फ कि मेरे पास कितना पैसा पड़ा है. आई कैनॉट आंसर 40, राइट, वॉलेट में देख के, बिकॉज 10 रुपए मेरे हाथ में भी तो है. तो जो पैसा मुझे अपने आप से ही लेना है वो कभी एक्सपेंस के अकाउंट में नहीं आ सकता ना. सो वी कैनॉट टेक इंटरेस्ट इनटू अकाउंट, राइट, व्हेन वी आर कैलकुलेटिंग फ्री कैश फ्लो टू फर्म. तो अपने को एबिट पकड़ना पड़ेगा कि कंपनी का कमाई क्या हुआ, एबिट, अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स. आपका डाउट अब एक दिमाग में आएगा कि इंटरेस्ट पे नहीं किया तो क्या हुआ, टैक्स तो पे करना ही पड़ेगा. यू आर एब्सोल्युटली राइट, टैक्स पे करना पड़ेगा. So a short thing simply is what? Nothing but this, कि EBIT को पकड़ो, 50 rupees minus tax को काट दो. I am assuming this tax is paid in cash, minus 20, EBIT minus cash taxes. तो कंपनी का 30 rupees, इसको क्या बोलते हैं? Remember carefully, NOPAT. Remember from the second slide, what is free cash flow? NOPAT minus reinvestment. I have reached where? NOPAT. अभी P&L से NOPAT पे आया हूं मैं अभी. Okay, so this is called NOPAT. Operating profit, because this is called as operating profit also. EBIT का synonym क्या है? Operating profit. So this is operating profit, OP, and this is after taxes, AT, and this is net of all the expenditures above. That is why NOPAT, net operating profit. Okay, NOPAT. तो सबसे पहले अपन क्या निकालेंगे? कंपनी का NOPAT, 30 रुपीज. ठीक है. नाउ क्या ये ऊपर का रेवेन्यू और क्या ये सारे खर्चे, ये सब क्या कैश के हैं? नहीं, ये सब भी कैश के नहीं है. करेक्ट. तो अब अपने को इसमें से वो चीजें हटानी पड़ेगी जो कैश के नहीं है, बिकॉज रिमेंबर वी आर प्रिपेयरिंग व्हाट? कैश स्टेटमेंट. सबसे पहले अ क्लियर कट थिंग, ये डेप्रिसिएशन तो बस एक अकाउंटिंग एंट्री होती है ना, कि हमने एक मशीन को यूज किया, वो मशीन 100 रुपए की थी, 1 साल हो गया तो उसकी 10 रुपए वैल्यू घट गई होगी. इट इज जस्ट एन अकाउंटिंग एंट्री. हमने जेब से वॉलेट निकाल के 10 रुपए का खर्चा तो कहीं पे किया नहीं है, राइट. इट इज एन अकाउंटिंग एंट्री बिकॉज अकाउंटिंग टेल्स अस टू डेप्रिशिएट एन एसेट बिकॉज ऑफ वेयर एंड टेयर.
तो ये 10 रुपए पहले इस पे आके ऐड हो जाना चाहिए, बिकॉज ये खर्चा सच में हुआ ही नहीं, मतलब ये कैश एक्सपेंडिचर हुआ ही नहीं, और ये 10 रुपए की वजह से अपना प्रॉफिट कम जा रहा है ना, बट अकाउंटिंग प्रॉफिट कम जाए चलेगा, बट कैश तो गया ही नहीं, सो लेट्स ऐड दैट 10 बैक टू 30. ओके, दिस इज डेप्रिसिएशन. नाउ लेट्स इमेजिन ये 40 रुपए का खर्चा पूरा कैश का था, तो इसका तो कोई एडजस्टमेंट नहीं होगा, ये 40 रुपए कटना ही चाहिए था, तो कटा हुआ छोड़ दिया अपन ने. नाउ लेट्स टॉक अबाउट रेवेन्यू. जस्ट इमेजिन हमने 10 यूनिट्स बेची थी 10 रुपीज ईच की, एंड वी वर रिपोर्टिंग 100 रुपीज, बट आउट ऑफ दिस 10 यूनिट्स हमने 2 यूनिट ऑफ 10 रुपीज ईच, दैट मीन्स टोटलिंग 20 रुपीज हमने बेची थी क्रेडिट के. अभी तक वो 20 रुपीज हमको मिला नहीं है, राइट? ऑन बैलेंस शीट दिस इज कॉल्ड एज सिंपली डेटर. तो आपको बैलेंस शीट पे डेटर दिखेगा 20 रुपए का, मतलब अपने को 20 रुपए नहीं मिला. इन शॉर्ट रेवेन्यू है 100 करोड़ का, बट अपने पास कैश कितना हाथ में है रेवेन्यू का? 100 माइनस 20 दैट इज 80 करोड़. अब अपन ने जब ये एबिट निकाला 50 रुपए का और ये नोपैट निकाला 30 रुपए का इनडायरेक्टली, अपन ने तो ये अज्यूम किया ना 100 रुपीज अपने को मिल गया है, बट मिला कितना है? 80, मतलब 20 रुपीज नहीं मिला, मतलब 20 रुपीज क्या करना पड़ेगा? कैश स्टेटमेंट में कट करना पड़ेगा. अब जैसे रेवेन्यू में डेटर आता है, ऐसे ही कंपनी के एक्सपेंसेस को लेके कई अकाउंट आते हैं, जैसे पेएबल हुआ, एसेट साइड में इन्वेंट्री आता है. आई एम नॉट टेकिंग यू इनटू अकाउंटिंग राइट नाउ, बट कुछ अकाउंट्स आते हैं लाइक पेएबल, डेटर, इन्वेंट्री, अदर फाइनेंशियल एसेट्स एक्सेट्रा, जिसका एडजस्टमेंट आपको देना पड़ता है टू कैलकुलेट कैश स्टेटमेंट ऑफ अ कंपनी. जैसे यहाँ पे अपने डेटर का दिया, इन सारे अकाउंट्स को एक साथ इकट्ठा करके वर्किंग कैपिटल बोला जाता है. So you provide adjustment for working capital. In financial jargon, this is called as adjustment for working capital. इतना अगर आप कर लो तो आपको क्या मिलता है? कंपनी का कैश फ्लो. क्या मिलता है कंपनी का? कैश फ्लो. So let me take you to new slide, okay, so that we can come back to it. So again, recapturing, we want to calculate free cash flow to form. उसके लिए we will have to convert the P&L of a company to the cash statement of the company. And because we are calculating cash statement of the company, we started with NOPAT, correct? Net operating profit after taxes. And through NOPAT, we converted company's P&L into cash statement. Okay? In short, we converted a company's P&L के अंदर reported EBIT into कैश एबिट देखा जाए तो. करेक्ट? क्लियर? सो एफसीएफएफ के अंदर वी स्टार्ट विद सीएफओ. नाउ एवरीवन नोस, राइट? सीएफओ आपका कहां से आया? आई विल राइट द सीएफओ क्लियरली नाउ हियर. वी ऑलरेडी हैव इट ऑन आवर लास्ट स्लाइड. दैट इज सीएफओ इज नथिंग बट NOPAT plus depreciation minus working capital adjustments, remember, like we did for debtor. Remember when we talked about the basic definition of free cash flow here, we were talking about the word free, सारे खर्चे काट के. अब अगर आप ये डेफिनेशन देखें यहाँ तक, कंपनी का नोपैट निकालते निकालते ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर्स तो कट चुके हैं, करेक्ट? कंपनी को वर्किंग कैपिटल के अंदर, इसको बोलते हैं वर्किंग कैपिटल, पैसा अटक जाना. हो सकता है ना बहुत बार ग्रो करने के लिए उधार में माल देना पड़े, तो थोड़ा पैसा अपना अटका रहे, तो वो पैसा भी अपना डिडक्ट हो गया. बट अभी भी एक मेजर खर्चा कंपनी का बचा है, राइट? दैट इज कैपिटल एक्सपेंडिचर. रिमेंबर, कंपनी को नया प्लांट, नया इक्विपमेंट, नया लैंड टू पुट न्यू प्लांट, ये सब लेना पड़ सकता है. सो वी हैव टू डिडक्ट केपेक्स हियर, सीएफओ माइनस केपेक्स. रिमेंबर मैं आपको बोला था फिनेंस के अंदर एक छोटा फॉर्मूला भी आता है फ्री कैश फ्लो फॉर्म का, दैट इज सीएफओ माइनस केपेक्स. दिस इज दैट शॉर्ट फॉर्मूला, एंड ये उसका लॉजिक था. अब कंपनी ने ऑपरेटिंग खर्चे और वर्किंग कैपिटल काट के जितना कैश कमाया है, उसमें से कंपनी ने प्लांट, प्रॉपर्टी, लैंड में जितना पैसा लगा दिया, इफ वी डिडक्ट दैट, बचेगा क्या? और कंपनी में खर्चा क्या बचा है? सारे खर्चे कट गए, टैक्स कट गया, कंपनी का ग्रोथ के लिए जो नया प्लांट, नया लैंड लेना था, उसका भी पैसा कट गया. द ओनली मनी दैट इज रिमेनिंग इज फ्री, राइट?
ऑब्वियसली उसमें से इंटरेस्ट देना पड़ेगा, बट ठीक है, वो तो मैं ही ओनर हूं ना, डेट एंड इक्विटी बोथ आर ओनर, अपने ही पैसे में से थोड़ा ले लेंगे इंटरेस्ट, बट दैट इज टेक्निकली फ्री कैश फ्लो. बट इफ आई ओपन दिस इक्वेशन, if I broaden this equation here, okay, it gets interesting. Now, what is capex? First of all, technically इसको capex नहीं, इसको net capex लिखना चाहिए. बहुत जगह लोग capex, net capex interchangeably use कर लेते हैं, but let's be very clear, it's net capex. Why? Imagine अपन ने 100 करोड़ का नया प्लांट खरीदा, that is called it asset bought. बट अपने 20 करोड़ में एक प्लांट पुराना बेचा भी, दैट इज कॉल्ड एसेट सोल्ड. तो नेट नेट तो अपना 80 करोड़ ही लगा ना यार, कैश के मतलब कैश का यूसेज खाली 80 करोड़ हुआ ना, 100 करोड़ थोड़ी हुआ. सो फर्स्ट ऑफ ऑल नेट केपेक्स शुड बी दिस, एसेट बॉट माइनस एसेट सोल्ड. अब ये एक बड़ा फॉर्मूला है सीएफओ का, ये बड़ा फॉर्मूला है केपेक्स का, इन दोनों को एक साथ जोड़ देते हैं. सो फ्री कैश फ्लो टू फर्म इज व्हाट? नो पैट प्लस डेप्रिसिएशन minus working capital adjustment minus asset bought. This is now minus and bracket के बाहर क्या लगा है? minus, so it will become plus asset sold क्योंकि ये पैसा अपने पास आया है. That's why it's a positive entry. Okay. Now we'll break this thing further. Okay. What do we mean by asset bought? So accounting के अंदर ना दो तरीके की चीजें होती हैं. जब अपन एसेट्स की बात करते हैं, प्लांट, प्रॉपर्टी, इक्विपमेंट, one thing is called as maintenance capex, okay, and one thing is called as growth capex. Yeah, the simplest thing that I can explain this topic is with, imagine you have a car, okay, आप कार को चलाते हो, राइट, तो कार को मेंटेन करना पड़ता है ना, सर्विस करवाना पड़ता है एसेट की वैल्यू को मेंटेन रखने के लिए. ऐसे ही कंपनी अगर प्लांट चलाती है, उसको यूज करती है, तो कम से कम वो प्लांट जितना डेप्रिशिएट हो रहा है उतना तो कंपनी को पैसा वो प्लांट में डालना ही पड़ता है टू मेंटेन इट्स प्रोडक्टिविटी. मतलब दिस इज अ लॉट ऑफ टाइम्स इक्वल टू डेप्रिशिएशन ऑफ द कंपनी. कि अगर एक कंपनी का एसेट 10 रुपए से डेप्रिशिएट हो रहा है, या 10 रुपए का तो मिनिमम केपेक्स करना ही करना पड़ेगा जस्ट टू मेंटेन द वैल्यू ऑफ द एसेट, टू मेंटेन द प्रोडक्टिविटी ऑफ द एसेट, वरना प्लांट अपना बहुत जल्दी खराब हो जाएगा अगर उसको मेंटेन नहीं करेंगे तो. Obviously, in every industry, this is not true, but in our financial analysis series, we'll teach you 5 methods to actually calculate maintenance expenditure. Right now, here, simply, I'm taking depreciation as a proxy for maintenance capex. But एक कंपनी खाली existing assets को maintain नहीं करेगी, वो growth के लिए नया इन्वेस्टमेंट भी करेगी, तो नया प्लांट, प्रॉपर्टी, इक्विपमेंट वगैरह खरीदना, दैट कम्स इनटू ग्रोथ केपेक्स. तो अब इस फॉर्मूला को वापस से अपन बड़े लेवल पे ब्रेक करते हैं, थोड़ा यहां से स्टार्ट करेंगे. इक्वल टू नो पैट प्लस डेप्रिसिएशन माइनस वर्किंग कैपिटल एडजस्टमेंट. अब एसेट बॉट इज नथिंग बट डेप्रिसिएशन एंड ग्रोथ केपेक्स. सो माइनस डेप्रिसिएशन बिकॉज दिस वुड बी नथिंग बट ब्रैकेट में डेप्रिसिएशन बस प्लस ग्रोथ केपेक्स. सो माइनस डेप्रिसिएशन, ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस माइनस हो जाएगा, और माइनस ग्रोथ केपेक्स प्लस एसेट सोल्ड, राइट, फाइनल फिगर प्लस एसेट सोल्ड. नाउ लुक व्हाट हैपेंस हियर. यहाँ पे माइनस डेप्रिसिएशन है, यहाँ पे प्लस डेप्रिसिएशन है, कट जाएगा. क्लियर? अब बचा ये तीन रिमेनिंग, राइट. आई विल यूज अ डिफरेंट कलर. वर्किंग कैपिटल एडजस्टमेंट, ग्रोथ केपेक्स एंड एसेट सोल्ड. तो धंधे के लिए नया पैसा डाला और कुछ पैसा पुराना एसेट बेच के आया, इसको कंबाइन करके भी लोग नेट कैपेक्स बोल देते हैं. सो माइनस वर्किंग कैपिटल एडजस्टमेंट माइनस नेट कैपेक्स हुआ टेक्निकली ये. अब इन दोनों खर्चों को ढंग से देखो. कंपनी ने वर्किंग कैपिटल में थोड़ा पैसा अपना ब्लॉक किया, राइट, थोड़ा पैसा नए एसेट्स को खरीदने के लिए ब्लॉक किया. ये दोनों पैसा बिजनेस के अंदर री इन्वेस्ट हुआ है फॉर फ्यूचर ग्रोथ. तो इन दोनों को क्लब करके फाइनेंशियल एनालिस्ट इसको री इन्वेस्टमेंट बोल देते हैं. तो फॉर्मूला डायरेक्टली क्या बन गया?
सी डेप्रिसिएशन कट, इन दोनों को क्लब करके नेट कैपेक्स बोला, और नेट कैपेक्स और इसको क्लब करके क्या बोला, री इन्वेस्टमेंट. सो द सिंपल फॉर्मूला ऑफ फ्री कैश फ्लो बिकेम व्हाट, NOPAT, जो कि यहां से आ रहा है, एंड डेप्रिसिएशन कट, बाकी चीजों को कंबाइन करके वी आर कॉलिंग इट री इन्वेस्टमेंट. NOPAT minus reinvestment. I hope you remember in second slide, what did I teach you? Okay, free cash flow of this form is nothing but NOPAT minus reinvestment or CFO minus capex. That points, I have discussed now here are so crucial that Mr. Damodaran, Mr. Aswat Damodaran, who is called Legend of Valuation, he is someone I owe my logic of valuations to. I have learned everything I have about valuations through his, lectures, his books available, right? And also the great book published on valuation by McKinsey. That, he forces his students and analysts to think about free cash flow in the perspective of NOPAT minus reinvestments. But what happens is, in market, if you talk to people, talk to students, talk to freshers, young analysts, they are like free cash flow is equal to CFO minus capex. A lot of people who have read a bit on internet, they are like, no, we know CFO is NOPAT minus reinvestments. But none of the people are exactly able to understand the logic behind this number. क्या ऐसा तो इस फॉर्मूले के अंदर क्या मैजिक था that if you deduct reinvestment from NOPAT, you will get free cash flow. People don't understand the logical flow जिसके ऊपर accounting develop हुई है, valuation develop हुआ है. That is the only purpose I devoted, the initial 15-20 minutes of session 3 to clear this concept. कि अगर आपको एक concept की clarity नहीं है, imagine you cannot do valuations, na? Because I will go back to slide number 1 and I will go back to the greatest quote in the valuation domain, given by John Burr Williams, from Benjamin Graham, from Warren Buffett, to Charlie Munger, Peter Lynch, Philip Fisher, Ramesh Damani, Sanjay Bakshi, Rakesh Jhunjhunwala, everyone comes and speaks what? Valuation of a business is nothing but present value of future cash flow to firm of a company. अब कंपनी के फ्यूचर कैश फ्लो टू फॉर्म FCFF लिख देते हैं अब इसको. अब आपको कंपनी के फ्यूचर FCFF प्रेडिक्ट करने पड़ेंगे, तो उसका पहले आपको बेसिक्स तो क्लियर होना चाहिए ना कि FCFF होता क्या है टेक्निकली और वो डिराइव कैसे होता है. उसके बाद ही तो आप किसी चीज का फोरकास्टिंग कर सकते हैं, राइट? सो नाउ विथ सफिशिएंट बैकग्राउंड ऑफ FCFF क्या होता है, उसको डिराइव कैसे करते हैं, how these two formulas are nothing but a जुड़वा, they are राम श्याम एक ही फॉर्मूला है, बस अलग तरीका से डिराइव करे गए हैं. Now we can go and understand कि चलो आज की डेट का at point 0 का we can go and open up balance sheet of the company, we can download financial statement of the company. The company reports cash flow from operation in the cash flow statement. दिख जाता है आपका P&L बैलेंस शीट के बाद आता है कैश फ्लो स्टेटमेंट, वहां पे आपको दिख जाएगा CFO कैलकुलेटेड. आपको कंपनी का CFO के नीचे ही कंपनी का कैश फ्लो स्टेटमेंट का सेकंड पार्ट आता है, दैट इज कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग. वहां पे कंपनी के सारे ग्रोथ केपेक्स वगैरह गिवन होते हैं, आपको वहां से केपेक्स मिल जाएगा. तो कैलकुलेट दिस इज वेरी सिंपल. आपको बस एक ग्लांस पे आपको एनुअल रिपोर्ट के नंबर्स मिल जाते हैं. एंड इफ यू वांट टू कैलकुलेट FCFF थ्रू दिस मेथड, NOPAT minus reinvestment, even this is very simple because सारा data financial statements के P&L balance sheet cash flow में available ही है. We just saw here, right? Everything was derived in a very simple manner, right? So the point is not about calculating it at point 0, जो अभी मैं बात कर रहा था कि आज का कंपनी का फ्री कैश फ्लो क्या है. The important point is to calculate the future free cash flow before. आज से 1 साल बाद, 2 साल बाद, 3 साल बाद जाके कंपनी का क्या फ्री कैश फ्लो होने वाला है. Now, even layman can understand that if free cash flow is equal to NOPAT minus reinvestment, the future free cash flow, okay, I will write one more F here, all right, the future free cash flow, let's say in the end of first year, would be nothing but your net operating profit in the end of first year
minus reinvestments that you will do at the end of first year. That means if you have the current NOPAT and current reinvestment at 0.0, you need to predict growth rate of NOPAT and growth rate in reinvestment. कि आज का reinvestment तो 100 करोड़ है, कंपनी 100 करोड़ बिजनेस के अंदर डालती है फॉर फ्यूचर ग्रोथ, ये कितने परसेंट पे ग्रो करेगा? Let's say if it grows at 20%, your reinvestment 1 year down the line would be 120 crore. And company का आज का net operating profit, let's say, was 200 crore. And as per your estimates or analysis, you believe this can grow at 10% in the coming year. So company's NOPAT could be 210 crore. So 210 crore minus 120 crore, broadly you will get the estimate of free cash flow, right? It's simple. Your 90 crore would be the answer in free cash flow. So the main point is to forecast free cash flow. You need to understand the dynamics of how to forecast NOPAT growth and how to forecast reinvestment. अगर आपको ये दोनों चीज करना आ गया, आपको फ्री कैश फ्लो करना आ जाएगा. अगर आपको फ्री कैश फ्लो निकालना आ गया, आपको वैल्यूएशंस करना आ जाएगा. Correct? So now we'll focus the last leg of our session, the last 5-7 minutes, to briefly understand कि NOPAT growth and reinvestment growth कैसे चलता है. But like our body is centrally connected to one main organ, heart, right? The entire domain, the entire thesis of NOPAT growth and reinvestment is connected to one simple thing called return on invested capital. That is ROIC. So we'll understand this, triangle of NOPAT growth, ROIC, reinvestment, this magic triangle. But before I launch into this, just understand, just for once believe I'm someone you trust blindly, and I come and tell you कि NOPAT growth, because अपने को NOPAT growth forecast करना है ना, और reinvestment भी चाहिए future का. So I come and give you कि this is a formula. You just believe this formula, that NOPAT growth is equal to return on invested capital multiplied by reinvestment rate. Now you are just clueless, ये formula क्या है? How will I get growth rate of operating profits of a company by multiplying ROIC into reinvestment rate? I in fact don't even know. You would be like, मेरे को तो पता नहीं ROIC और reinvestment होता क्या है. इसको multiply करके NOPAT growth कैसे आता है, वो तो दूर का बात है. Correct? So we'll understand that. All right. So first of all, return on invested capital is nothing but NOPAT of a company divided by core assets. मतलब आप कभी भी कंपनी का बैलेंस शीट अगर देखेंगे तो वहां पे आपको दिखता है फिक्स्ड एसेट्स, फाइनेंशियल एसेट्स, राइट, करंट एसेट्स एक्सेट्रा. कोर एसेट्स मतलब कंपनी ने बिजनेस के अंदर कितना पैसा लगाया. See, a lot of balance sheets have non-core assets. Just to quote one example, if you look forward to Bajaj Auto's balance sheet, I think I may be wrong by 5-10%, but broadly Bajaj Auto's balance sheet would be approximately in the range of 30,000-40,000 crore total assets, out of which approximately 25 to 28,000 crore is parked into mutual funds, into investment. तो अगर मैं आपसे ये क्वेश्चन पुटअप करूं, बजाज ऑटो ने ऑटो के बिजनेस के अंदर कितना पैसा लगाया, द आंसर वुड बी 40,000 करोड़ और आंसर शुड बी 12,000 करोड़, बिकॉज 28,000 करोड़ तो म्यूचुअल फंड का पैसा. ऑब्वियसली आंसर वुड बी 12,000 करोड़, राइट? सो दैट इज व्हाट आई मेंट बाय कोर एसेट्स. कोर एसेट सिंपली मींस व्हाट, आपने बिजनेस के फिक्स्ड एसेट्स में, एंड रिमेंबर वर्किंग कैपिटल, आपका पैसा डेटर, इन्वेंट्री, पेएबल में भी अटकता है, और आपने वर्किंग कैपिटल के अंदर कितना पैसा इन्वेस्ट किया, इसके ऊपर आपने क्या प्रॉफिट कमाया, दैट इज कॉल्ड रिटर्न ऑन, फोकस ऑन द वर्ड, इन्वेस्टेड. बिजनेस के अंदर कितना कैपिटल एक्चुअली में इन्वेस्टेड है, उस पर आपने क्या रिटर्न कमाया, क्योंकि दिस इज द एक्चुअल रिटर्न योर बिजनेस इज मेकिंग. Imagine in our scenario, we make, remember here, we calculated NOPAT to be 30, right? So let's take that 30. कि अपना 30 रुपीज का NOPAT है एंड फिक्स्ड एसेट प्लस वर्किंग कैपिटल का टोटल आ रहा था 100. सो द आंसर इज 30%. सो इफ समवन कम्स एंड आस्क्स अस नाउ, तेरा धंधा कितने का है,
तेरा बिजनेस कितना परसेंट रिटर्न कमा के देता है? Our answer would be 30%. Okay. Now let's understand how this formula, how this ROIC will help us derive actually NOPAT growth and reinvestment rate. Okay. Let's create a very short, dummy example. I will create here. I've already jotted down the numbers for you guys. Okay. So imagine if we look forward to a company's balance sheet and looking at the, I'm so sorry, the marker. Yeah. Looking at the company's fixed assets, debtor, inventory payable, that is nothing but working capital and fixed asset. We come to a conclusion that companies invested capital, that would be, or core capital, आपको जो बोलना है बोल लो, that would be fixed assets plus working capital, right? Okay, this is 100. Okay, we look at company's P&L and we calculated, because ये calculate करना पड़ेगा, ये reported नहीं होता है, right? Reported तो EBIT होगा, आपको convert करना पड़ेगा उसको. We calculated NOPAT of the company to be 20. This is today. So what is ROIC, guys? 20 divided by 100, that is equal to 20%. ये business कितना percent ROIC कमा के देता है? 20%. ठीक है? अब let's imagine you want your company to have a NOPAT of 22. Correct? You need a 22 rupees NOPAT. Simple as that. So we want to grow our NOPAT from 20 to, let's say, 22. But it cannot happen magically, right? We'll have to invest more into the business. And again, I just want to keep topics of capacity utilization out of the picture. We are assuming the assets are running completely to their full capacity. So we'll have to invest new capital for growth. Let's keep, in fact, even this number 22 aside for time being. Let's imagine out of the 20 rupees of NOPAT we earn, we take 10 rupees to our home in the format of dividend, for example, and we reinvest the remaining 10 rupees back into the business. So what will be our invested capital now? Our invested capital now would be 110, right? And remember, here we calculated what was the return on invested capital our company was earning. 20 divided by 100, right? That was 20%. So on this 110 rupees of invested capital now, what is the return that we'll earn? 20%. So what was ROIC? ROIC was NOPAT divided by invested capital. Now we know that we will earn 20% ROIC and we have invested capital of 110. What we'll get? We'll get the NOPAT of future. That will be 110 into 20%. That will lead us to a NOPAT of 22 rupees in the end of first year. Just look at this thing. What was NOPAT 1 year back? 20. What is NOPAT 1 year later? 22. What is the growth rate, the delta? 10% basically, right? It has grown by 2 rupees. 2 is nothing but 10% of 20. So what has been the NOPAT growth, guys? It has been 10%. And how this 10% can be derived directly, mathematically? ROIC of 20% multiply by the reinvestment rate, the topic that I have not touched till now. So look at what is the reinvestment. We earned 20 rupees as NOPAT, and out of which we reinvested 10 rupees back into the business. That means we reinvested 50% of our profits back into the business. This is called as a reinvestment rate. 10 divided by 20. 10 divided by 20. So what was reinvestment rate? 50%. What is 50% of 20? It is nothing but 10%, which was nothing but the NOPAT growth. See this formula. NOPAT growth is nothing but the ROIC your business will earn in the future, the reinvestment rate, the percentage of current profits that you will reinvest back into the company, that will give you nothing but NOPAT growth. And if you get NOPAT growth, you will get NOPAT now. So imagine my NOPAT growth is 20%. And I already have NOPAT at 0.0.
of, let's say, 100 crore. So I will get na NOPAT of 1 at the end of first day. That is nothing but 120 crore. I have the NOPAT, I have the reinvestment rate. I will get my free cash flow, because free cash flow is nothing but NOPAT minus reinvestment. Correct? Can you understand, how everything is interlinked, right? Everything is interlinked in valuations. Now, I will go to the final point. So, in order to conduct valuation, this is the most important change, that I created for myself. I will, let it out in public today. That valuations was nothing but present value of future free cash flow to the firm. Future free cash flow to the firm is nothing but your expected NOPAT minus your reinvestments. Your expected NOPAT is nothing but NOPAT growth is nothing but the return on invested capital that your company can earn in the future multiplied by the reinvestment rate. Reinvestment rate is nothing but capital you invest back into the business divided by your NOPAT. The complete interrelation, right? Clear with dynamics. So if we want to have high valuation, we want to have high free cash flows. In order to have high free cash flows, now what are the alternatives available to a business? Number one, we can expect a greater NOPAT. आज हमारी कंपनी 100 करोड़ का NOPAT कमा रही है, फ्यूचर में 150 करोड़ का कमाएगी, because greater the expected NOPAT, greater the free cash flow. But NOPAT will be greater when your ROIC would be greater or your reinvestment would be greater. So two methods to increase valuations of a company is do a business which inherently has high return on capital. For example, pick up auto, like two-wheeler auto companies. Pick up any company from TVS Motor to Hero MotoCorp to Bajaj Auto to Eicher Motors, although they have commercial vehicle in their company, but still you'll find such companies to generate very high return on invested capital. It's a mind-boggling number, but companies like Bajaj Auto and Hero MotoCorp, they make to the tune of 100 to 250% return on invested capital. It is that great a business to do. Second, you can reinvest more money into the business, right? Let's imagine in our last example, right, where the promoter of the company decided to take 10 rupees as dividend and only reinvest 10 rupees back into the business. What if the promoter would have thought कि 20 का 20 रुपए business के अंदर वापस लगा देते? What would have been our invested capital then? 120. And on this 120, we would have made what? 20% return on capital employed. Sorry, 20% return on invested capital. So 120 का 20% क्या होता है? 24. We would have 24 as a NOPAT rather than 22. So that is why people love growing businesses, because growing businesses reinvest majority of their profit back only the company. But just having the desire of a promoter कि मैं business के अंदर पूरा पैसा डाल दूंगा doesn't only mean anything. You should have opportunity to grow. Imagine I am running a vada pav ka business, I am a small vendor, मेरे पास एक लारी है, मैं जो भी पैसे कमा रहा हूँ मैं उसको कहाँ लगा दूंगा? मैं एक या दो लारी और खोल लूंगा, उसके बाद जो भी मेरे पास पैसा बच रहा है मैं घर पे ही लेके आऊंगा, because I cannot keep on growing by putting one vada pav ka lari after another, right? So that is why you hear a very fascinating slang actually in the world of finance. That is, a business should have big opportunity size. Because अगर ये business 10,000 करोड़, 20,000 करोड़, 50,000 करोड़ का बन सकता है, तो उसके अंदर पैसे लगाने की opportunities बढ़ जाएगी. And now you understand why investors desire high opportunity size, because that will lead to high reinvestment. High reinvestment will lead to high free cash flow.
High free cash flow will lead to high valuations. Who doesn't want to buy a company which can be valued much higher by the markets in future? That's how you make money. So you need high opportunity size. Now, in order to generate high returns on invested capital, you need to protect your business. We all come from India, right? We come from desi backgrounds of businessmen and entrepreneurs. सुना है कभी पापा वगैरह को घर पे बात करते हुए, यार ये धंधा तो 50% का है, चल अपन भी करते हैं, राइट? People hunt businesses that are profitable. कंपटीशन भर भर के कूद जाता है वो बिजनेस के अंदर जहां पे लोगों को पैसा कमाने का मौका दिखता है. So who will leave an opportunity to do 100% ROIC business? Everyone would want to do that, right? And if everyone wants to do a business, competition comes and it kills your return. So you need to protect your business from competition. That is why your business should have something called as competitive advantages. Everything is very detailed. Yeah, this is just, imagine just trailer of the world of valuations. I'm just giving you headlines because again, we are just at session 3, but your business should have competitive advantages. कि आपके business के अंदर कुछ ऐसे features हैं कि अगर कंपटीशन आ भी जाए ना तो भी आपके बिजनेस का रिटर्न नहीं तोड़ पाएगा. दैट इज इन सिंपल वन लाइन व्हाट इज मेंट बाय कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस. सो अगर आपके बिजनेस में कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस है, आपको आरओआईसी हाई होगा, आपका फ्री कैश फ्लो हाई होगा, आपका वैल्यूएशन हाई होगा. सो ब्रॉडली दिस आर फ्यू areas, which can lead to a business getting valued higher by the market participants. With that, I think I would like to conclude session number 3. I know it would have been a bit heavier session because a lot of logics are coming here, but trust me, if you watch this one session carefully, I am not trying to be, very arrogant here, but trust me, this is majority of the valuation principle that you need to keep in mind. This 1 hour will actually help you avoid reading so many books, so many blogs on valuation. Please watch this session very carefully. And again, I would please request everyone to like, share, and save our videos. And definitely ask your friend, people who are hunting for more jobs or more learning, right, to come and watch our YouTube channel. We also post a lot of quality short form videos on our Instagram. Our handle goes by the name Finacle__Shah. Please follow our Instagram handle too. And we write everything that is relevant on our forum. This is our website, finacleshahclasses.com. You can go to the forum tab, and the topics that we have done today, right, about valuations, about reinvestment rate, we have explained here in Valuation Framework Part 1 and Part 2. All right, you can go and read our blog. It will help you have something as written format also, and then you can watch this session and lecture also. All right, guys, thank you so much. Hope to see you back in session number 4.